Hormon vücutta libido, kas gücü, enerji, metabolizma ve birçok şeyden sorumlu. Ben Doktor Selçuk. Konumuz bugün testosteron hormonu. Şimdi sana doğal yollarla testosteronu arttırmanın 3 yolundan bahsedeceğim. İlki egzersiz. Özellikle ağırlıkla yapılan egzersizler. 569 kişi üzerinde yapılan çalışmada orta ve yüksek yoğunluktaki egzersizlerin testosteron vücutta hızlı bir şekilde arttırır. Düzenli ve yeterli, kaliteli gece uykusu. Amerika'da 9000 erkeğin dahil edildiği çalışmada vücuttaki düşük testosteron seviyelerinin düzensiz gece uykusu, kalitesiz uyku ve artmış vücut kütle indeksiyle doğrudan ilişkili olduğu gösterilmiş. Çalışmalar vücuttaki D vitamini seviyesinin testosteron seviyesiyle doğrudan ilişkili olduğunu göstermiş. Çıkarımı kullanmayı unutma.